Ilmu saya kagak seberapa, kalau bekelahi utus abang saya kerja berantakan. Begitu? Iya. Bang pun cemara tepi rawe pun kelapa bercabang dua. Maksudnya gimana sih? Eh, hati-hati kalau bicara, bapak pale lu goblok dua. Wes. Ayo. Hei, Ah. Wes. Wes, wes. Wes. Wes, wes, wes. Bang, kalau masalah ngaji juragan saya Bang Guntur kagak usah diraguin lagi, Bang. Percuma dia. Satu minggu di dalam musola dia nggak keluar-keluar. Bang Guntur satu minggu dalam musola nggak keluar-keluar. Udah dia kagak keluar-keluar. Dia itikaf, dia baca Quran. Dikunciin sama marbot. Bang, kalau kata Polri, Bang, manggah bukan sembarang manggah. Buak bininya dialap-alapin. Bangga bukan teramat bangga, Bang, laki yang kayak Bang Guntur yang diharap-harapin. Ahlan wasalan buat abang satu. Ahlan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Bang Guntur.